A mis 82 años, todavía recuerdo el día en que enterré mi mayor mentira. Era un secreto que pesaba más que mi propia alma. Más que todos los rosarios que he rezado en esta vida. Me llamo Elena, y en este pequeño pueblo castellano la gente me conoce por mi fe, por mi bondad, por la manera en que he criado a mi Miguel. Dicen que soy un pilar, una mujer fuerte. Pero ¿saben lo que es vivir cada día con una verdad a medias? Con un amor tan inmenso que duele. Porque sabes que está construido sobre un silencio. Ahora al final de mi camino, siento que debo hablar, que debo liberar este peso. El sol de la mañana ya no calienta como antes, ¿verdad? Entra por la ventana de mi cocina, pero no llega a calentarme el alma. Nunca lo ha hecho del todo, desde aquel día. Miguel, mi Miguel. Lo crié con un amor que no conoce límites, un amor que brotó de lo más profundo de mi ser, como si fuera de mi propia sangre. Pero no lo es. Él no es de mi sangre, y esa es la cruz que he llevado, bendita y pesada a la vez, durante décadas. Lo miro ahora, ya un hombre hecho y derecho, y veo en sus ojos la inocencia de quien desconoce la verdad de su origen. Aquí, en esta misma cocina con el aroma del café recién hecho que me acompaña cada mañana, me siento y lo revivo todo. Las tazas humeantes, el silencio que solo el tic-tac del reloj de pared rompe, un silencio que ha sido mi compañero fiel, mi cómplice, mi guardián. ¿Cómo se vive sabiendo que la felicidad de alguien a quien amas tanto depende de tu silencio? Es un dilema que quema por dentro, un fuego lento que nunca se apaga. En el viejo costurero de madera, ese que me dejó mi madre, y que huele a lavanda seca y a hilos de algodón, guardo mi más preciado y doloroso tesoro. Una fotografía. Está amarillenta, desdibujada por el tiempo, pero la imagen está grabada a fuego en mi memoria. Es una joven, con una mirada tan parecida a la mía de entonces, y a la de Miguel ahora. Es ella, mi hermana. La recuerdo tan viva, tan llena de promesas, y tan frágil. Cada vez que mis dedos rozan el papel gastado, siento un escalofrío. Es como tocar un fantasma del pasado, un eco de lo que fue, y de lo que tuve que hacer. Esa foto es el verdadero origen de Miguel, el hilo que une lo que callé con lo que él es. Y cada noche antes de dormir, la saco un instante, solo para recordarme el porqué de mi silencio, el porqué de mi sacrificio. He vivido una vida de bien, eso me gusta pensar. He ayudado a quien he podido, he ido a misa cada domingo, he cuidado de mi familia con devoción. Pero esta omisión, este secreto, ha sido una sombra constante, una mancha en mi alma que no se va con agua bendita. El peso de la culpa, la lealtad a un juramento tácito, me ha consumido poco a poco. Ahora con el crepúsculo de mi vida cayendo sobre mí, la casa se siente más vacía que nunca, a pesar de los recuerdos. El aire frío de la tarde se cuela por las rendijas, y me envuelve, como si quisiera recordarme la soledad de mi secreto. Anhelo la paz, ¿sabe? Una paz que solo la verdad puede traer. Esta confesión no es fácil, pero es necesaria. Es mi camino hacia la luz, mi última oportunidad para que mi corazón, cansado pero lleno de amor, encuentre al fin su redención. Recuerdo mi juventud en este mismo pueblo, un lugar donde el tiempo parecía moverse con la lentitud de las nubes en el cielo castellano. Las calles de tierra, el aroma a leña quemada en invierno, el repicar de las campanas de la iglesia marcando cada hora, cada rezo. Éramos una comunidad pequeña, unida por la fe y por las costumbres ancestrales. Mi vida era sencilla, llena de tareas del campo, de misas dominicales y de la risa de mi hermana, Ana. La fe lo era todo, nos daba consuelo, nos dictaba cómo vivir, qué estaba bien, y qué no. Mis padres, gente de trabajo y pocas palabras, nos inculcaron la importancia de la familia, del honor, del sacrificio por los demás. Nunca imaginé que esas mismas virtudes serían las que me empujarían a cruzar una línea que nadie en el pueblo se atrevería a pisar. Pensaba que conocía el bien y el mal, pero la vida tiene sus propios planes, ¿verdad? Y a veces, el amor te obliga a reescribir tus propias reglas. Ana era mi alma gemela, mi reflejo más brillante. Ella, con sus ojos vivaces y su espíritu libre, siempre un poco más soñadora que yo, más inclinada a mirar el horizonte y a imaginar mundos más allá de nuestros campos de trigo. Yo era la hermana mayor, la más práctica, la que mantenía los pies en la tierra. Pero su risa era mi música, su alegría, mi propia felicidad. Compartíamos secretos bajo el manto estrellado de las noches de verano, sentadas en el porche, con el único sonido de los grillos como testigo. Hablábamos de amores, de futuros, de los hombres del pueblo que nos miraban con curiosidad. Ella quería más que una vida sencilla, anhelaba una pasión que la consumiera, un amor de esos que solo se leen en los libros. Y yo, ingenuamente,
deseaba para ella todo lo que pidiera, sin saber el precio que la vida nos cobraría por esos sueños. Fue en una de esas fiestas del pueblo, bajo las luces tenues de las guirnaldas y el sonido de la dulzaina, cuando lo vi por primera vez. Un forastero, de ojos oscuros y sonrisa fácil, que llegó con la trashumancia o quizás buscando trabajo en la siega. Tenía un aire diferente, una chispa que encendió algo en Ana desde el primer instante. Recuerdo cómo se le iluminaron los ojos al cruzar su mirada, cómo sus mejillas se tiñeron de un rubor que yo nunca había visto. Yo desde la distancia sentí un escalofrío, no sé si era envidia, un presentimiento, o simplemente la sabiduría de una hermana mayor que ve el peligro antes de que se manifieste. Había algo en él que me inquietaba, una promesa de aventura que en nuestro pueblo podía significar un desastre. Y así empezó, con una mirada, una sonrisa robada, el principio de todo lo que después se convertiría en mi secreto más profundo. Ana se enamoró con la fuerza de un torbellino, sin medir las consecuencias, sin escuchar mis advertencias veladas. Sus encuentros furtivos se convirtieron en el centro de su universo, y yo, su cómplice silenciosa, la cubría ante nuestros padres. Cada tarde, mientras el sol se ponía tiñendo los campos de oro, yo la esperaba con el corazón en un puño, escuchaba sus susurros de amor, sus planes de fuga, sus sueños de una vida lejos de aquí. Mi corazón se encogía. Sabía que lo que sentía por él era puro, pero también era peligroso. En nuestro pueblo, una muchacha no jugaba con el amor, no lo hacía en secreto, porque la reputación lo era todo. Mis ojos, llenos de preocupación, se cruzaban con los suyos, y en ellos veía una mezcla de desafío y vulnerabilidad. No necesitaba palabras para saber que el camino que estaba tomando era uno sin retorno, y que yo, de alguna manera, estaría allí para recoger los pedazos. La noche que Ana me lo confesó, el aire de la cocina se volvió denso, pesado. El tic-tac del reloj de pared parecía un martillo golpeando mi propio pecho. Sus ojos, antes llenos de alegría, ahora estaban empañados por el miedo y la vergüenza. «Elena, estoy embarazada», susurró, y la frase se clavó en mí como un cuchillo helado. El mundo se me vino encima. En aquel entonces en nuestro pueblo eso era una condena social, una deshonra que caería no solo sobre ella, sino sobre toda la familia. El padre de la criatura se había marchado, como suelen hacer los forasteros sin raíces, dejándola sola frente al abismo. Mis manos temblaron al tomar las suyas, frías y sudorosas. El pánico era palpable, pero en medio de mi propio terror, sentí una oleada de amor y protección. No podía permitir que mi hermana, mi alma gemela, sufriera un destino tan cruel. Fue entonces cuando la decisión, la terrible y bendita decisión, empezó a fraguarse en mi mente. Miré a Ana, tan frágil, tan perdida, y supe que no podía abandonarla. No podía permitir que el peso de la vergüenza la destruyera. Mis padres, la iglesia, el pueblo, todos habrían condenado su acto, y a ella con él. Sentí la fuerza de mis antepasados, el deber de proteger a mi sangre, a mi familia. Y así, en el silencio de aquella noche, con la luz de una vela apenas iluminando nuestros rostros pálidos, hice un juramento tácito. Un juramento que no pronuncié con palabras, pero que Ana entendió en la mirada de mis ojos, en el apretón de mis manos. Yo me haría cargo. Yo sería su escudo. Yo criaría a ese niño como mío. El sacrificio se sintió inmenso, pero la idea de verla sufrir era aún más insoportable. La ocultación de su embarazo fue un acto de malabarismo constante, un baile delicado entre la verdad y la mentira. Los meses pasaron lentamente, cada día una prueba, cada mirada ajena un sobresalto. Mi madre, con su vista ya cansada, no notó los cambios en el cuerpo de Ana, o quizás prefirió no verlos. Yo me encargué de sus ropas, de sus paseos, de inventar excusas para su cansancio, para su palidez. El miedo se convirtió en nuestro compañero constante, un nudo en la garganta que apenas nos permitía respirar. Pero en medio de ese terror, también crecía algo más, una conexión profunda con esa pequeña vida que se gestaba en el vientre de mi hermana. Mis manos acariciaban el abultado vientre de Ana, y sentía las pataditas, una promesa silenciosa de amor que ya empezaba a nacer en mi propio corazón. Y entonces, llegó Miguel. La noche de su nacimiento fue caótica, dolorosa pero también mágica. Lo recuerdo como si fuera ayer, el olor a hierbas medicinales, el sudor frío en la frente de Ana, sus gritos ahogados en la almohada. Y luego, el llanto. El primer llanto de Miguel. Cuando lo sostuve en mis brazos por primera vez, tan pequeño, tan indefenso, con esos ojos que aún no veían el mundo, sentí una explosión de amor que me atravesó hasta el alma.
Era un amor que no era mío por derecho, pero que se apoderó de mí con una fuerza abrumadora. Ana estaba débil, exhausta, y en sus ojos vi una mezcla de alivio y tristeza infinita. En ese instante, supe que mi juramento no era solo un sacrificio, sino el inicio de una vida entera de amor incondicional. Aquel bebé no era de mi sangre, pero ya era mío, y mi corazón lo sabía con una certeza absoluta. Y así, Miguel llegó al mundo. Lo presentamos al pueblo como mi hijo, sí, mi hijo, nacido de mi propio vientre, aunque mi cuerpo nunca hubiera experimentado ese milagro. Fue una mentira que se cosió con puntadas de miedo y de una desesperación inmensa. Recuerdo las felicitaciones de las vecinas, sus miradas curiosas, algunas llenas de genuina alegría, otras con un dejo de sospecha que me helaba la sangre. Ana estaba débil, casi transparente después del parto. Se recuperó en secreto, en la casa de una tía lejana, mientras yo me quedaba aquí, en esta cocina, con Miguel en mis brazos. El silencio se instaló entre nosotras desde entonces, un silencio pesado, cargado de gratitud y de una tristeza infinita. Había salvado su honra, sí, pero ¿a qué precio? El precio fue su propia maternidad, su propio amor, y el mío, envuelto en una densa niebla de engaño. Ana nunca regresó al pueblo de la misma manera. Se marchó, con la excusa de buscar trabajo en la ciudad, en Madrid, donde nadie la conocía. Pero la verdad es que huyó de la vergüenza, de la mirada de los vecinos que, aunque no supieran la verdad, siempre murmuraban. La gente del pueblo, ya saben, siempre tiene algo que decir. Pobre Ana, tan bonita y tan sola, decían. O qué raro que Elena haya tenido un hijo tan de repente. Yo las escuchaba, fingiendo indiferencia, mientras mi corazón se encogía. Su partida fue un desgarro, una herida abierta en mi alma. Verla irse, sabiendo que dejaba atrás a su propio hijo, fue una tortura. A veces, la veo en mis sueños, con los ojos llenos de lágrimas, y me pregunto si hice lo correcto, si la salvé o si, en el fondo, la condené a una vida de soledad y arrepentimiento. Convertirme en madre de Miguel, fue la tarea más hermosa y, a la vez, la más desgarradora de mi vida. Sus primeros pasos, sus primeras palabras, sus risas, todo era puro gozo, una luz que iluminaba cada rincón de mi existencia. Pero esa luz siempre proyectaba una sombra, la sombra del secreto. Cuando me llamaba mamá, una oleada de amor me invadía, pero también un punzante dolor. ¿Tenía derecho a ese título? Mis padres, benditos sean, aceptaron a Miguel sin demasiadas preguntas, o al menos, sin las que yo pudiera responder. Creyeron mi historia de un amor fugaz, de un hombre que se marchó. Quizás no querían indagar demasiado, quizás la llegada de un nieto, aunque ilegítimo, era una bendición tardía en sus vidas. Yo en cambio vivía con el temor constante de que la verdad saliera a la luz, de que un día, una palabra, una mirada, lo estropeara todo. El peso de la mentira se hizo parte de mí, como una segunda piel. Cada mañana al despertar, sentía un nudo en el estómago, el olor a pan recién horneado, el canto de los pájaros al amanecer, las tareas cotidianas, todo lo vivía con una capa de irrealidad. Había momentos, cuando Miguel dormía plácidamente en su cuna, que me sentaba a su lado y me preguntaba: ¿estoy haciendo lo correcto? ¿Este silencio es amor, o es una traición? La culpa me carcomía, pero luego lo miraba, tan inocente, tan dependiente, y sabía que mi sacrificio era por él. Era un amor tan grande que dolía, un amor que me obligaba a ser fuerte, a soportar la carga, a mantener la boca cerrada. Este silencio, esta soledad, se convirtió en mi castigo, y también en mi refugio. La relación con Ana, mi hermana, cambió para siempre. Las cartas que nos enviábamos eran escasas, llenas de palabras superficiales, esquivando la única verdad que realmente importaba. Cuando venía al pueblo, era de noche, a escondidas, o con la excusa de alguna enfermedad de mi madre. Sus visitas eran breves, cargadas de una tensión silenciosa. Miguel la conocía como su tía Ana, la tía de Madrid. Ella lo miraba con una ternura infinita, pero sus ojos siempre reflejaban una profunda tristeza, un anhelo que no podía nombrar. Yo veía su dolor, su sacrificio, y el mío se hacía aún más pesado. A veces, cuando Miguel jugaba en el patio, Ana se quedaba inmóvil, observándolo desde la ventana, con una mano en el cristal, como si quisiera tocarlo a través de él, y yo solo podía observar con un nudo en la garganta. El pueblo me veía como una mujer fuerte, devota. Elena, la que sacó adelante a su hijo sola, decían con admiración, con un toque de lástima. Iba a misa cada domingo, con Miguel de la mano, y las vecinas me sonreían, me daban su bendición. Pero sabía que, detrás de esas sonrisas,
Había miradas inquisitivas, susurros sobre mi pasado, sobre ese padre desconocido. Me había ganado el respeto, sí, pero a costa de mi verdad. La fachada que construí era impecable, pero por dentro, mi alma se sentía como una casa vieja, agrietada por el peso de los años y de los secretos. El aire de la iglesia, que debería haberme traído consuelo, a veces me asfixiaba, llena de oraciones que sentía que no eran del todo sinceras, porque, ¿cómo rezar cuando se vive una mentira tan grande? Mi casa, esta misma cocina donde ahora me ven, se convirtió en mi fortaleza y en mi prisión. Las paredes absorbieron mis lágrimas silenciosas, mis noches de insomnio, mis monólogos internos. Aquí, entre el aroma del café y el tic-tac del reloj, fui madre, fui hija, fui hermana, y fui una guardiana de un secreto que me devoraba. La soledad era mi compañera más fiel. No podía compartir mi carga con nadie, ni siquiera con mis padres, ni con las amigas más cercanas. Cada día era un acto de equilibrio, una danza entre la alegría de ver crecer a Miguel, y el miedo constante de que la verdad se desmoronara. El sol que entra por la ventana, tan cálido en la piel, nunca logró derretir el hielo que se había formado en mi corazón. Y así pasaron los años, uno tras otro, tejiendo la red de mi vida con hilos de amor y de engaño. Miguel creció, se hizo un hombre bueno, un hombre de bien, con la misma nobleza que Ana, y con la misma chispa en los ojos. Lo miraba, y mi corazón se hinchaba de orgullo, pero también de una profunda melancolía. ¿Qué pasaría si supiera la verdad? ¿Entendería mi sacrificio? ¿Me perdonaría? La pregunta me ha atormentado durante décadas. El silencio se había vuelto mi protector, mi escudo pero también mi verdugo. Me había permitido construir una vida para Miguel, sí, una vida de amor, pero a un coste que solo yo conocía. El peso de la culpa, el peso de la lealtad, se fusionaron en un único y abrumador sentimiento, que ha sido el compañero constante de mi existencia. A veces cuando la casa se queda en silencio y el sol de la tarde dibuja sombras largas en el suelo de la cocina, mis pasos me llevan, casi sin querer, al viejo costurero de madera. No es solo un mueble viejo, ¿sabe? Es un cofre de secretos, un santuario de lo que fue. Lo abro con la misma delicadeza con la que se abre un corazón, con un suspiro que me sale del alma. Dentro, bajo los hilos de colores que ya no uso, y los botones sueltos que esperan un propósito, está ella. La fotografía. Amarillenta por el tiempo, con los bordes desgastados por innumerables toques, pero la imagen sigue siendo tan nítida en mi mente como el día en que la tomamos. Es la huella tangible de mi mayor mentira, y a la vez, el ancla de mi más profundo amor. Mis dedos, ya arrugados por los años y el trabajo, rozan el papel gastado. Es como tocar el tiempo, ¿sabe? Cada pliegue, cada mancha, es una cicatriz en mi alma, un recuerdo de cada noche en vela, de cada lágrima silenciosa. En la foto, Ana es joven, radiante, con esa sonrisa que podía iluminar hasta el día más oscuro. Y esos ojos tan parecidos a los de Miguel. La miro y veo a la Ana que fue, la misma chispa en su mirada que ahora veo en mi hijo, un reflejo innegable de su origen. Esta imagen es el puente entre el pasado y el presente, entre lo que callé y lo que vivo. Es un fragmento de vida detenido en el tiempo, un instante que lo cambió todo, y que me persigue y me consuela a partes iguales. Al sostenerla el olor a lavanda seca y a hilos de algodón que emana del costurero me envuelve, transportándome a aquellos días. Me pregunto si Ana, allá donde esté, me perdona por haber asumido su vida, por haber cargado con su cruz. Y más importante aún, me pregunto si yo misma me he perdonado. Durante años, esta foto fue una punzada constante, un reproche mudo que me recordaba el engaño, la vida que no era del todo mía. La guardaba con celo, temiendo que alguien la descubriera, que alguien atara cabos y desvelara la verdad. Pero ahora, con la sabiduría que dan los años y la cercanía del final, la miro con otros ojos. Ya no es solo un recuerdo doloroso, sino una reliquia de un acto de amor inmenso. Esta foto es el testamento de un amor que cruzó fronteras, que se atrevió a reescribir el destino. Es el recordatorio de que, incluso en la mentira más grande, puede anidar la verdad más profunda, la de un amor incondicional. Antes, era un peso, ahora se ha convertido en una especie de liberación. La miro y veo la desesperación de Ana, sí, pero también mi propia fuerza, mi propia capacidad de amar más allá de lo que la sociedad dictaba. Fue por amor, ¿verdad? Todo fue por protegerla a ella, a mi hermana, y a ese niño inocente que se gestaba en su vientre. Este pequeño trozo de papel me recuerda que mis intenciones, aunque envueltas en engaño, nacieron de lo más puro de mi corazón. Miro la foto,
Y luego miro por la ventana, al jardín donde Miguel solía jugar de niño, donde ahora, ya adulto, a veces se sienta a leer bajo el sol. Veo su vida, la que yo le di, la que construimos juntos, ladrillo a ladrillo, con risas y con silencios. Y en ese acto de mirar, de conectar el pasado con el presente, siento una especie de revelación silenciosa. Mi corazón, que tanto tiempo se negó a sí mismo la plenitud por miedo y culpa, empieza a entender. La paz no es la ausencia de la verdad, sino la aceptación de cómo esa verdad moldeó el amor. Mi amor por Miguel, mi amor por Ana, mi amor por la vida que elegí, aunque fuera con un velo. En este instante, aquí, con el sol de la tarde acariciando mis manos que sostienen el pasado, siento que el perdón no es algo que deba pedir, sino algo que debo darme a mí misma. Esta fotografía no es solo la imagen de Ana, es el reflejo de mi propio sacrificio, de mi lealtad, de mi amor inquebrantable. Y al fin de mis días, puedo mirar esta foto no con vergüenza, sino con una profunda gratitud. Gratitud por la vida que me permitió vivir, por el amor que me enseñó, y por la fuerza que descubrí en mí. El secreto no me ha destruido, me ha forjado. Y ahora, sosteniendo este pedazo de historia, siento que estoy lista para soltarlo. Aquí, en el silencio de mi cocina, con la luz del atardecer tiñendo de oro las migas de pan sobre la mesa, siento que la verdad, aunque nunca pronunciada, ha encontrado su camino hacia mí. No busco justicia. ¿Qué justicia podría haber en una historia tejida con tanto amor y sacrificio? Mi paz no viene de desenterrar el pasado para que otros lo juzguen, sino de comprender que cada elección, incluso la más dolorosa, fue un acto de amor inmenso. La vida me llevó por un sendero inesperado, y yo, con mis limitaciones y mi corazón lleno de miedo, hice lo que creí correcto para proteger a los que amaba. Miguel es mi luz, mi razón, y el amor que le di, el que le sigo dando, es tan real, tan puro, que trasciende cualquier origen. Este peso que cargué, ahora lo siento como un abrazo, el abrazo de una vida vivida con la única intención de proteger. Es la aceptación de mi propia historia, con sus sombras y sus destellos de luz. Y esa es mi confesión, ¿sabe? No es solo la historia de un secreto, sino la de cómo el amor puede manifestarse de las formas más inesperadas, las más complicadas. He vivido con la culpa, sí, con el miedo a ser descubierta, pero también con la certeza de que mi corazón siempre latió por el bienestar de Miguel, por la dignidad de mi hermana. Aprendí que la vida no es blanca o negra, sino una paleta de grises, donde las decisiones más difíciles a menudo nacen del lugar más profundo del afecto. Quizás mi acto no fue valiente en el sentido que el mundo entiende la valentía, pero fue un acto de supervivencia, de protección, de amor incondicional, que se negaba a doblegarse ante el juicio de los demás. La dignidad al final no se mide por lo que decimos, sino por lo que hacemos para proteger a aquellos a quienes amamos. Ahora, al final de mi camino, siento una serenidad que nunca antes había conocido. Es como si el alma, después de tantos años de tormenta, finalmente hubiera encontrado su puerto. El aire de la cocina, con su aroma a café y a recuerdos, me envuelve con una calma dulce. Miro mis manos, estas manos que han trabajado tanto, que han acariciado tantas veces el rostro de Miguel, y siento que han cumplido su propósito. Quizás no fui valiente en la forma en que la sociedad lo espera, pero aprendí que el silencio también tiene un precio, un coste que se paga con años de angustia y noches de insomnio, pero ese precio para mí valió la pena por la sonrisa de Miguel, por la paz de Ana. Y en esta tranquila rendición, encuentro mi propia absolución, mi propio perdón. ¿Alguna vez han sentido el peso de una decisión que les cambió la vida, una decisión tomada desde lo más profundo del amor pero envuelta en el silencio? Es una carga pesada, sí, pero también puede ser un camino hacia una comprensión más profunda de lo que significa ser humano. Mi historia, la de Elena, es una de tantas, un susurro en el viento de este viejo pueblo. Pero si mi testimonio les ha tocado el corazón, si les ha hecho reflexionar sobre los sacrificios que hacemos por amor, les pido que lo compartan, que esta pequeña chispa de mi vida, de mi verdad, ilumine un poco la suya. Y si quieren escuchar más historias como esta, de vidas vividas con pasión y con secretos, suscríbanse. Quizás, al final, todos buscamos lo mismo, entender y ser entendidos.